Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 15. Itultuloy mo latta ti agsadot, maturog ka iti kaykayat mo, ngam agbisin kanto. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya pa'y laang aramidom dita, Elmo. Bumangon kan, takadwaan nak amapan makitangdan. Agsag ka ak tamakiraop ka mo. Masadutak nanang, da kayo latan timapan. Anya ngay timapasamak kan kanukas takalatan. Nagsakit ti sikat ko no makiraupak. Kat anya ngay nga raod, mangan kaaya no di ka agbannog. Agbiro kak iti trabaho ka nalaka. Adaya mo trabaho analaka. Adda anya katawanan. Mala bumangon ka nga ruditan Tamapan ka agsapol iti trabahom no saan mo akayat ti makitangdan. Wen ka di. Ala, mapan kayon iti papanan nyo. Didak disturbuan, takayat ko pa'y ti aginana. Apay, di pa'y laimanay ay tinagpatnag apan naturog mo kan panaginanam. Saan pa'y nga road? Isu apanawan dakit din. Didak disturbuan. Saan mo matakadwa di anak mo nga imay nakitangdan, Mare? Ay, kasadot naman ng tibumangon, Mare. Rason na ama pa nagbirok iti trabaho na. Di na kanukayat ti makitangdan. Ay kat nasayaat taagsweldo iti binulan. Wenno kinsinas no makabirok iti trabaho na. Ay, kat bareng agpayso nga agbirok iti pagtrabahuan na. Nagbirok mo't siguro, Mare. Jak amuman iti dayjay nga anak ko. Tanapaglan asadot. Imbagpay kan ka at akadwam manan ti anak mo ita. Awan problema ken Ingrid, Mare. Urejak ayaban nga umay makitangdan. Sumurot latta. Imbag ka pa'y amaray. Tanaparaburan ka itinagagat nga anak. Nakasangpet akon. Ngam adda ka pa'y laeng dito'y anak kailad. Simakit ngamin ti ulok nanang. Iswadya akong natuloy anapan nagsapol iti trabaho. Kaya't naasawan. Di ka pa'y bimangon. San pa'y nanang? Di ka pa'y nangan anagmalam. San pa'y isung agluto kayo. Taitayak pa'y mabisbisin. Ay unay ka nanak ko. Adamot maluto. Ngam ultimo agluto iti kanam kat kasadot mo. Nasakit nga ron ti ulok nanang. Isu apang asiw agluto kayo, tanay. Mabisin ako. Nana Karing, umayak man. Nay, si kamat gayam dayta, Ingrid. Sumrag ka Adda ni Nana Karing? Kwa. Adda ijay banyo ni nanang, agdigdigos. Anya ka diti ibagam kan kwa na? Umay ko lang itutoy masida alinuto ni Nanang. Birthday na ngamin. Iso ang nagluto iti adobo a baboy. Kat ko na nang umay ko ikan ni Nana Karing. Para kadilaan ka ni nanang dayta? Ha? Ay kat, para kada kayo adwa manong. Ay na, agyaman aking grade. Napintas ka lang nga Ruden. Saan ka pa'y anaimot? O sige nga Ruden. Awate mo, tamapanak matan. Ibagam tulatan ka ni Nanang mo nga imayak. Ay, warning grade. Ibagak dayta ka ni nanang. Nukasta, ni Elmo tinangyawatam iti adobo. Wen Nanang, Saan na nga nga ibuson dayjay? imposible mat adi na ibatyan ni Nanang na. Kat no awan panunot dayjay nga Elmo, sadot dayjay. Nagko na iti dayta, Nanang. Ti mismo nga inana. Kasta aya. Sadot gayam dayjay nga Elmo. Problema ni Mari Kareng dayjay nga Elmo. Mapan kamot nga tan agsapol iti trabahom ita. Ikandak man nga ron iti pagpletek, nanang. Awan pulos kwartak. Imbes asi ka timangted iti kwarta kanyak. Si kapay ti dumawat iti kwarta kanya. Alakit din ikandakon. Tangay dagdagan dakmat nga agsapol iti trabaho. Ala, ikan ka. Ngam siguradwam ang makasapol ka iti trabahom.
Wen, nanang! Kaba alam nga tati trabaho nga aplayam? Nalakalaang mat. Nukunayo para ituludak laang kadagiti ginatgatang dagiti customer yaw. Anadadagsahin. Well, day talang ti trabaho. Kabalag day ta, sir. Nasayat mat nga ron. Ala, mangrugi ka ninton bigat. Ayos nga rod, sir. Mangrugi ak nga roden inton bigat. Nukasta adan trabaho. Nanang, mangrugi ak inton bigat. Ay, agyaman na. Kamaudyanan na. Agtrabaho kamatlaang. Da kayo pala ang timang tad iti pagpletek nanang. Amuyo mo't nga, 1 kwartak. Awan problema. Basta bayadam tumulaang nagsweldo ka, ah? Wen, nanang! Ay, makabannog mati agitulod ka dagiti ginatgatang dagiti customer. Agi na naakpay kit Ay, pumatangak iti soft drinks to minumak. Dinawatak itay tay customer nga intulod kaw. Andan igatang ko iti soft drinks. Mayat daytoy na trabaho. Makadawatak pay kadagiti customer nga itultulod kaw. Apaya nagbayag ka nakasubli, Elmo. Ado ti customer, ado ti itulod mo. Pasensya kayon, sir. Simakit namin ti dyan ko. Iswa, nagsiyarak pay. Ala nga ron, itulod mo to'y sumaruno a customer. Ado pa'y tagur oray nga itulod mo. Gusto nga alis to ang tagaraw. Wen, sir. Itad kon ti sweldo iti makalawas sa panagtrabaho. Ket agyaman ak sir. Dahito'y matan ti maudi nga aldaw mo. Nay, apay nga, sir. Agkarala daw ka sumrek. Sakit na day tulod mo, nagbayag ti panagsublim. Kan adda customer ko anang ibaga. Adumaw dawat kapay ka nakuha ti kwarta no may tulod mon. Isu nga ure no saan ka na sumrek. Nga puta jak kayat ti kasta nga ugali ti trabahador. No saan di saan? Ah. Nagado di ta pagtrabahuan. Da kayo lang aya. Si kapay ti adaganas na nga agungat. No di dak kayat, di saan lang. Ado di ta ti pagtrabahuan. Anya, makalawas mo lang ng inikatdakan. Anya nga ron ti maaramidak ngay. Agkarala daw ka ngamin asumrag. Narigat mo't ngamin ti bumangon iti nasapa. Anya laangan ti kayat mo ngay Elmo. Agid-id ang agmalmalam. No, mabalin lang nanang. Mabalin ka de, nga agid ida aklatan ng agmalmalam. Ay talaga asadot ka. Asino ayat ti malalaam? Saan mo't asadot? Saan mo't asadot day di tatang mo? Jak manam mo kada kayo. No apay nga inyanakdak asadot. No inyanakdak ko maanagagat. Hindi nagagatak mat siguro. Tabasol ko pa'y kasta ka day. Anya nga rod nga iti maaramidak nanang. No kastoy ti katataok. Ay, di nakras-rasunan akasta si Kael mo. Siyak ti masiksikuran kan ka. Jak amo no anya ti aramidak kan ka. Umayak man agpasyar, ading Ingrid. Sino nga iti pasyaram, manong? Si ading. Alangan mo't ani nanang mo. Sa anak mo't nga agsakit. Apay nga umay nakpasyaran ngay. Saan lang mo't masakit ti mapasyar? Amo manong, saan apagpasyaran to'y balay mi? Nagagat ti tattao dito'y balay. Awan makasangukan ka. Ado ti aramidak. Apagbiit lang mo't nga agsarsarita ta, ading. Ibagamon no anya ti gagaram manong. Taado pa'y ti aramidak. Kuwa nga main. Kaya't kung nga ibagakan ka, tipudno amarikrik na. Saan kan ngagpalpalikaw pa'y manong Elmo? Ibagamon no anya day ta amarikrik nam. Agayatak kan ka, ading. Sa anak mo't ngagpalpalikaw manong. Jak kayat ti sadot alalaki. Agsapol ka pa'y ngumunay ti trabaho. Wenno aggaget ka, sakbay nga agaram ka.
Kasano, no sa anak ang makasapol iti trabaho. Saan kan nga umay dito'y balay, tabasted kan? Saan kan tupulos ang magustuhan, manong? Kan oray asino abalasang, saan da ka ang magustuhan, tasadot kamay. Anya? Naglastog kamot ng agsasao. Kas kala na pintas mo. Pumanaw kan manong Elmo. Saan kan nga umay dito'y balay? Saan di saan? Makabiro kak to iti napimpintas ngam sika. Uray po utam day tanga imbagak. Ay, ti awanan bain na babae? Asino ti awanan bain? Ni Ingrid ah. Anya, kat no nagsingpot abalasang ni Ingrid, ibagamkit din nga awan bain na. Imbabain na ngarod nanang. Anya nga minti inaramid mo aya, apay ako na nga imbabain na ka. Napanak nagaram. Kat binastad na kadagos. Kunamlan asino mat akapintasan. Gaputa binasted na ka, kastan ti bagbagam. Saan nakla binastad? Ininsulto nakpay. Agbiro kak kano iti trabaho, tauray asino kano abalasang, saan dak ang magustuhan tasadutak? Kat, agpay sumag. Ti kunayo kit day, agin pipintas day jay nga Ingrid. Makasapulak tula ang iti napimpintas ng iso. Iparupak to ken kuana. Ay naanak ko, asino kumangay mo, ti mangayat ken ka. Urayin yun, nanang. Ayawan lat amukon, Elmo. Mapan ka kit agsapol iti trabaho. Ikandak man nga rod iti kwartak, nanang. Makitam, imbes asi ka ti mangtad iti kwarta kanyak. Saan mo? Sika mo ti dumaw dawat. Anusan nyo ka din, nanang. Tano makabiro kak iti trabaho, da kayo untumat ti ikak iti kwarta. Ay naimbag ka na sabat ka dito'y palingke, Elmo. Taapay ka day, Ay. nana. Nadungpar ni nanang mo itay laeng. Ah, Nakita nga ar-aribongbongan dagiti tao. Agawid ako man tao may ko ipadamag kan ka. sa dino nga rod itanti ay ni nanang. Mapan mo kitaan iti kaasitgan nga ospital. Sigurado nga ijay tinangitarayan da. Sige, nana. Agyamanak iti impormasyon. Oh, awanan ni nanang mo. Agnaknakam kamot nga taitan, tagmay sakan. Kasanuak pa itan. Taawanan ni nanang ko. Nana. Tumakter kan iti bukod mo asaka. Awanan ni nanang mo. Isu nga agtrabaho kan, tapno saan ka nga agbiseng. Apay ano pasamak ka ni nanang ko ti kastoy, nana. Ay, awan maaramidan tayo. Takasta at talaga ti biyag. Ada umununa adda maud-uday. Nairan na nga imununa ni nanang mo. Isu nga ita, taawanan, ay, aggagat kan. Oo, nana. Kat agyamanak iti amin at tulong yu kanya. Alas 6 met gaya man. Agidaak pa'y kiti. Agingga iti kay kahit ko. Total, awan mo't ni nanang akanayo namang ririing ken mangdagdag kanyak abumango na. Elmo! Ah. Elmo! Apay ka day, nanarimeng. Abangan do kayat mo ti sumurot ka na kami amapan makirap. Masadutak nana, da kayo latan. Makamuga nga road no di mo kaya. Sige, mapanak ko. Ay, disturbo mo't day taan nanarimeng. Imbis taawanan ni nanang amang disturbo kanyak. Agkukutak kit di. Tamaturugak aginggat kay kayat ko. Nih, alas 5 mat gaya man iti malam. Ay, bumangon ako na. Ay, mabisinak. Ay, mapanak agluto iti kanak. Ay, awan tumot ngaminan ni nanang agluto. Isu akapilitan na siya kung ti agluto. Anday tati pagbagasan. Awan mat gaya man bagas. Ay, sapay mabisina kon. Ay, rumwarak man. Tamapanak umutang iti bagas kada nanarimeng. Ay, pautangan nakmat siguro.
Saan ka di akinunak? Asaan kan nga umay dito'y balay? Saan asikate ka sa pulak anya? Ninanang mo. Awan ni nanang ko. Ang mga nuparbangon ton ang makasangpat. Ada na panan na. Kasta ka di, ading. Apay, anya ti ibagam ka ni nanang ko? Kuang amin, ading. Ibagamon no anya ti kasapulam, tapumanaw kan. Mabisinak unay, ading. Umayak ko maumutang iti bagasyo. Gapuday ta iti kinasadot mo. No masadot ka nga agtrabaho, kuma masadot ka mat-amangan. Saan ka apautangan? Makaam mo ka mat nga agtrabaho, tapno adda igatang mo iti kanam. Naskan ti panaggagat tapno di ka agbisin. Ngarod, agagat ka, tapno nasaya at to ti masakbayam. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.